Sala chwng boni kheno kwmai thani man bai chwng bai doka phiyok rwnai chwng kwma thangmai ma chini. Bwskango phaiwi tong panda o chwng joto elaka basi chwng Tiprasa chwng thangha ma tongnai. Party no nahingwi chwng tolai tongha singkhe, jati no pawi party no chwng tolai tongha singkhe, chwng Tiprasa no chwng no jati no kwmanai. Amo panda o ang boso no ang samchuo, phaidi chwng party no pawi, chini Tiprasa ni tongmung chamung, chini culture, chini mani kau, chini language, chini kau, chini tongmung, chini identity, chini pride no chwng draw lai khe chwng Tiprasa thangha tongnai nangnai. Somoyo tini khe ma somoi haya phai bole chwng kok ba khe chwng protest khainai nangnai hiye. Jotono hambai yaphaiye, ronai kom thaha, joto Tiprasa yulokto khakchangha jotono. গত 8 তারিখ আমরা রিয়াংয়ের একটা biggest festival Hojagiri, যেখানে বোকাখা হাই স্কুল মাঠে গ্রাউন্ডে অর্গানাইজ করা হয়েছে। ওখানে আমাদের অনারেবল সিএম সাহেব, Chief Minister, he is the inaugurator and he was the chief guest of that great celebration. I was there in the stage, sharing the stage with him. On his delivering speech, CM Sahab has made a wrong statement saying that Reang has come from Chattogram, present Bangladesh, after the Tripura Dopha. That means Tripuri, who are the Tripuris? Tripuris are the Bangladesh. So on his statement to the entire public of the entire Amarpur subdivision, organized by the civil societies, they have come out organizing a protest rally to show their sentiment and emotional being hurt by the Honorable CM statement. I have said in my earlier interview also, the entire Tiprasa, we have due honor and respect to our beloved Chief Minister of the state, because democratically he is being elected. He may belong to BJP party, but officially he is the head of the state. He is the chief taking authority of the entire official decision of the state. Therefore, if the highest holding portfolio, Chief Minister, if he delivers such a statement, it may be recorded as a history in the future. Lord Krishna took birth on this earth in the form of human being. So Yudhishthir and the Duryodhan, in their worship, the Reangs and the Kaipeng on behalf of Tripura kingdom, our kings have sent them and they fought for the war, for the defending on the side of Yudhishthir. So how come the Reangs and the Tiprasa have come from Chattogram? We are being here from the since time of the creation of this earth. Since the time of creation of this earth, we are here. That is why the Tripura history is the second longest chronicles in the world after the Japan, that we all know. Therefore, it is very clear from our side, we are not Bangladeshi, we are not foreigners, we are the original sons and daughters of this soil. It is very clear from our side. Plus, I want to say, my dear brothers and sisters of this state, please don't spread rumors, don't spread false information, don't try to create any confusion among the people of Tripura. That is what I want to say. So very, from my side, that's it. Thank you very much. So Bangladesh o tongmai oro sampase ba kwrwi le himaya, aphano chwng Bangladesh ni phaiya Tripura o phaimo ya. Chwng le juk juk se ro raijao o achai phaimo. Arini bagwi chwng tini bo Tripura raijao ya, sara Bharat borsho o kok choli tongo. Bangladesh ni phainai ma illegal migrant no twi se kok bolimo jaga se chwng le yo si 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 siya khwna thaha. Nale Bangladesh ni se phaiye, ro le tong phaio ya. Nang kosi de lamai le takhurok. Nang kosi lamai khe, kosi lamai khe chwng bwskango tei kwrak mangnai takhurok mkhurok. Chwng bam sinai, chini mkha sabam sanjorao, chini dopharok sinai nuknai takhurok tongo. Joto rajniti neta bo tongo. Kintu chwng bai chwng kok thang lai maya. Chini baya, tini Jamatia takhuk, tini Debbarma takhuk, chwngno loge ri tongphaio. Mani karana, dopha thangwi thangnai takhurok. Tauni dingo, nogo tangwi tongma bai choliya. Tauni dingo, hobas haba kheye, nogo samung tang tongma bai choliya. Tauni jugo khe, je tawam khe ma ain phai, abono sisawi chwng fight khainai takhurok. Amoni pandao, tini nang phainai no bono ang dhonnobad janao. Bwskangni salo pho chini bodima tei chobak tor tongo, chwng sara Tripura o strike khe tongo, abono pho chwng jotro loge ma rinai, mani karon hwnmale chwng saimo maya ni karono tini Bangladeshi he ha, tini saimo pho maya, chini Tiprasa ni eka pho bangma tongo, kintu maya ni karono tini mkha dugo, takhurok, nang no rimchuo, chwng rimaya, chini yaphao kwrwini, khomota kwrwini, chini khomota power, bini bwsa bai joto si paila ha. Ei karono tini Reang no Bangladesh ni yao chwng mchi ma lanai. Ambo ye tre bisi kok riya, chwng nogo thanglai nanai, jani jani gari kamo, kaham khe jotno khe naiye thanglai di. Keha no pho ta bera di, jani jani gari oro. Ambo ye chwng thanglai nai, chwng bai nai. Ambo ye aswk jora saye no, jotto khakchangma hambai riye, tini ni program rok no pai riha, jotto kaham khe thanglai na hambai.